Nyob zoo na cov phooj ywg na, peb rov qab tuaj saib peb lub vaj. Koj ua tsi? Tso zis. Koj tso lawv zis koj. Ruam. Me fab fab nqa kuv tus ntxhais na. Hais cas na? Tseem paub tias zoo tiag na. Tus me nyuam no txawj lus xoom kua na. Koj li kws kws nyob twg me ntxhais? Tsis tau zoo noj na, lwm hnub mej noj na me ntxhais na. Peb tuaj nram vaj na, tib neeg peb tuaj saib peb cov pob kws. Peb cov pob kws kuj zoo kawg kiag na. Lub vaj thaum ub muaj muaj zaub muaj muaj taum ces fab npaum li qhov nej pom no na. Tsis yog lwm xyoo na cov phooj ywg na, lwm xyoo peb mam rov qab ua dua. Rau qhov tias lub caij no ces av sov sov na, av sov sov lawm ces ua zaub los tsis tshua zoo lawm na, ces muab cog pob kws xwb. Kuv tus niam tsev wb li txij ntua cov pob kws nej pom no na. Ub, tsis muaj zaub iab los me. De cov tswv ntuj los pab hau tsuag xwb mas. Ua me tub tsis tau zoo dam lawm. Tsis tau zoo, tsis tau zoo, ob peb hnub tus ntxhuav tuag tuag mas zoo lawm. Kab no nas muab khawb tag na. Ntau kawg. Me tub tsis tau zoo na, tsis tau zoo noj na, mloog lus na. Phob me hais mloog lus na. Es me nyuam liab, tsis tau zoo, tsis tau zoo. Lwm hnub tus ntxhuav no tuag tag los ploj qhov no mas mam zoo noj na me tub, tsis tau zoo na. Ub, zoo tiag tiag cov pob kws no. Cov pob kws pha no ces tsuas zoo tau no xwb na. Ub, tsum na, muab rho ces tsis zoo na. Nws kuj tsis zoo thiab, nws kuj ho tab tom no zoo no thiaj li ntov kab zoo na cov phooj ywg na. Ntsuab xiab doog nkawd xwb pob kws no. Cog hauv vaj ces zoo no ces zoo kawg kiag li na. Lawv cov vaj zoo zoo lawv cog kuj tseem zoo tshaj no thiab tab sis mas li no xwb ces yog tib txhij siav ces yeej noj tsis tag li thiab na. Cov pob kws coj pob kws suav no. Cov no yog pob kws suav na cov phooj ywg na, cov pob kws suav no mas ob hnub ntais coj pab hau noj mas qab zib kawg thiab qab nplaum kawg na. Pob kws nplaum ne. Ob tug me nyuam tom no. Pob kws ntawm koj ne. Ob peb hnub siav meb mam dam nkuaj ntxhais noj na. Na. Tsis kam ntag, yuav noj pob kws xwb na. No twb xyuas thiab na. Koj saib seb, cov nas no ces heev tas npaum. Ua ntxov dhau lawm tsis tau noj zaug thiab me, ua lig dhau tsis tau noj zaug thiab no kuv yeej nyoo li os. Ub, nas twb muab txo txo sav. Nas twb muab txo txo. Koj liab txhob hais lus. Pab tsev yuav ib nplais qab los tuaj ua rau. Nas twb muab txo txo, kuv xis kawg kiag cov tom no. Lim hiam kawg kiag cov nas no. Los nkawd xwb. No, nas twb muab ntov ntov no. Pob kws tsis kav mos kawg thiab pob kws no. Ib tso ib lub pob ob lub pob no ces koj ntais coj pab hau ces yeej txaus noj kawg kiag li thiab na. Tsev neeg plaub leeg li kuv xwb. Ob tug me nyuam thiab ntxiv kuv xwb, ntxiv kuv thiab ntxiv kuv tus niam tsev xwb ces peb plaub leeg xwb na cov kwv tij na. Ces noj xwb mas yeej noj tsis tag li na. Zoo kawg kiag, tuaj txog ntawm tej vaj no no. Sab tom no lawv cog ntau kawg na, sab tom no. Sab tom no ntau kawg, sab tom no. Pob kws nkaus xwb na sab tom no. Tab sis tau cov pob kws lawv cog tom no tsis yog cov peb cog os. Yog na. Thwj kawg thwj peb cog thiab. Yog thwj peb cog mas. Thwj tom no, thwj tom no mas. Pob kws nkaus xwb, qhov no rau puag tim puag pem. Pob kws li pob kws xwb cov no. Ces rov qab los rau cov no ces cov no yog kuv tus niam tsev cov. Kuj zoo tsis tsawg thiab na, lub roob Plas Ve no tim zoo nkauj kawg nkaus. Cov phooj ywg na. Koj sim ev thiab ev vas laib no. Tus me nyuam no luaj no tab sis ua niam tas tas tus me nyuam na. Npam muab tho mam ev xwb. Tswv yim zoo kawg thiab lawm phooj ywg na. Me tub txhob thab nws, txhob thab nws, me tub txhob thab nws. Txhob thab nws na, txhob hnia nws lub plab, txhob muab nws lub plab de mas me tub, txav mas. Txhob thab nws. Tswv yim zoo kawg thiab na, hnyav hnyav no tseem txawj muab lub tau dej no thau mam li ev thiab na tus me nyuam na. Koj ev los? Ai, kho lub kawm rau nws ev hab ai, tsis yog ev koj. Kho nraub qaum me tub, kho. Ev li ko mas thiaj li os. Koj ev dab tsi? Koj ev ko xwb. Tig tuaj no hab no. Ab, hnyav hnyav, ab, hnyav hnyav, txhob muab. Hais tiag tiag yom. Siab. Peb los saib tus ntxhais no. Pais ntawd tod hab. Piav yees xwb ntag na. Cho cho. Peb mus xawb zaub no cov phooj ywg na. Tsis muaj tsis noj ces mus xawb zaub. Koj pais hau xyaw roj. Loo tshaj plaws, loo YouTube kiag ntag me tub lawm. Tawm YouTube ntag npaj no. Hais tsis tiag no mas. Koj niam xawb dab tsi? Me xawb cov zaub ko puas zoo noj? Mos mos los laus laus a? Nws yuav tuav no. Paub tshaj plaws li. Cov noob zaub txeej tuaj no yom. Cov no thiaj mos cov zaub dej no. Cas tsis tsam. Tuav kom zoo, kuv peb thiaj pub koj tuav. Ntxhais, txhob muab zaub ko. Me koj saib muab zaub de tas. Nws muab zaub de pov tseg tag, me koj saib. Muab zaub pov tseg tag. Nyob twj kov koj khib khib dwb koj na. Fab tiag tiag. Cov tswv ntub ko twb zoo noj los na. Cov tswv ntub ntsuab ntsuab no zoo noj los. Pom qhov ncauj kawm, pom qhov ncauj kawm. Txhav tiag tiag aiv. Tso tsis ncaj rau lub kawm li. Tsis chob, tsis chob, pais. Nws tsis txob tag na. Yus de yus lauj. Ntau ntau no ne. Ntau mus ko ces yus de yus tiag. Hais lus keej tiag tus me nyuam. Noj hab qhua noj qab cas. Noj keej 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 no qab cas. Saib koj cov zaub me tub ua. Koj cov zaub zoo no ntag. Txog tsev koj me muab hau mas peb noj mas yuav qab heev. Cia hauv na aib. Nws muab cia lub kawm. Kua txob ntau ntau de kom puv nkaus ntag kua txob na. Koj xab thub cov koj tsis ntsis los. Li koj xwb, pais puag tom me, pais pais pais. Pais tom me, li koj xwb pais ab qhua pais. Tsuag tsuag me pais ub puag tom lub, pais puag tom me lub, pais lub, pais lub. Pais. Pais ntej tod nws thiaj los mas, pais. Au li koj xwb, cov koj mos mos hnub siav siav tuaj de. Pais lawm, pais lawm, koj tsis pais peb pais lawm. Koj saib ab pais puag tom na, pais. Pais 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 pais, de li koj xwb pais. Koj tsis kov qhua, koj tus xaiv quaj ntag. Kav liam, tawv ncauj quaj nws tus neeg, quaj los yeej ntsiag sai tus neeg, tawv tawv. Pais, pais puag tom aib pais, pais tom aib pais. Muaj muaj pos chob phov, yuav muaj pos chob phov na, pos chob koj ntag los ho. Tsis nqa ib teg zaub ntsis taub los na. Pais me, li koj xwb. Pais tsev pais ua hmo noj, hmo no tas lawm pais tsev tsis muaj neeg ua hmo peb noj. Lawv tuaj lawm. Muab rau aib ev mas. Nqa koj na. Tsis au yom. Tsis kam au koj lub ris yom. Cia rau ntawm mov o hnav yom. Pais ntug pais. Me tub, koj hu me tub ntag. Ntau ntau. Nrhav koob, cov ko mas thiaj tseem nrhav koob koj niam. Tseem nqa qog yws tias koj niam. Ua sab sab nqis lauj. Peb pais tsev ob peb hnub peb mam tuaj ntais cov pob kws na cov phooj ywg na. Siav mas tub, ob peb hnub ces siav tiag.